uYehova. Kuzangaphela unyaka nini ngoDisemba nigxadavu semoto, nibe nilindele laa moto incinci ningene ngesinye isigxadavu semoto. Abanye baza nesilenyoka esingela inyoka ngoba sinyamezele ngalelo sincinci sibe nayo, sabulela uYehova ngaleli ncinci besinayo, sathandaza, sazila, sabopha ibhati, sanikeza idolo ukutya kwalo, uThixo wahlekisa ngathi phakathi kweentshaba zethu. Haleluya. Ngoba uYehova uyayazi imizamo yethu, uyayazi ukuthi le nto uyifuna uzayifumana kodwa kuzuba lula. Heyi mani, ebazalwane, iintsikelelo ayizi kamnandi, uzukhala, uzulimele. Yabona xa intsikelelo iza njengomfula, uqala ugodolo qala ukuze unxityiswe ingubo yobukhosi. Uqala qala ubone ukuthi ifivi yatsho, amandla yaphela, ukuze uThixo akunxibise. Akakunxibisi izinto ezingekho, unxibisa izinto ezikhona. Jesus. Amen. Amen. Sikhona abazalwane. Mna ndiyayithemba kwisifikelelo uThixo uyondisikelela ngemoto enkulu. Hallelujah. Ndenzela ukuthi lo uvileyo ukwazi ubaxelela xa zingelakhe izigxada zibale sipimpisi, uthi betshini wathemba kanti. Jesus. Oh. Themba kanti mayibo Nkosi wathini, wathemba kanti uThixo. Glory to Jesus. Sikhona bazalwane, sikhona. Umbuzo, ukholo lwakho wena luphi na? Ntoni na wena othembele ngayo?